fólum við það hlutverk hérna að, að já, svona aðeins að kynna hann Jón sem ég nú hef þekkt í mörg ár og, og hérna við höfum komið að sömu verkefnum líka í, við ritum íslenska listasögu og þegar þetta verkefni kom upp sem að tengist sýningunni sem núna í listasafni Íslands sem vandalismann, rannsóknir Asgeir Jórn að þá kom náttúrulega upp á dúrnum að Birgitta hún átti aðra eða þekkti annan þátt í þeirri sögu þegar að þegar Asgeir Jón kemur til Íslands og svona við höfum verið aðeins að púsla sama þeirri mynd og Jón hefur væntanlega notið góðs af því að, að Birgitta man eins og það hefur gerst í gær þegar Asgeir Jón stóð hérna úti og, og bankaði á dyrnar. En það önnur hlið í, í þessu lífi þessara listamanna og það í rauninni andspyrnan. Þessi tími seinni heimsstyrjaldarinnar og Jón sagði mér það að þegar hann var að rita íslenska listasögu sem þetta verkefni sem við komum bæði að þó varum í ólíkum bindum og þó ekki, þú komst inn í sama bindi, það rétt, það, þú hérna lýsir hæfilegur Jóns að hérna, það hægt að byrja hann hvað sem held ég, að hann hérna, að þá sagði mér það að hann hefur skoðað þetta efni mjög vel við ritun listasögunar, þannig að ég held að það sé mjög gott að við fáum þá alltaf innsýn í eitthvað sem að kannski kemur ekki endilega mjög fram alltaf og kemur á annan hátt fram þegar við tölum saman og, og flytum erindi. Og það náttúrulega tengslu við þessa sýningu sem á verkum Asgeir Jórn og Sigurður Jóns Ólafssonar sem að Birgitta valdi og mjög skemmtilegt samspil. Óvenju kröftugt að sjá hvernig Asgeir Jórn sem að listasafni Íslands á þessi fáu verk í safneigninni en þó mjög áhugaverð en erfið í sýningu inn í þeirri safning sem að listasafnið svona sem við venjulega þegar við draugum frá kannski grafíkina sem miðil að þá er Asgeir Jórn hann það kallast ekki endilega á við önnur grafíkverk í safninginni það allt önnur verk sem ætti í rauninni kallast á sem að mér finnst að tekist mjög vel hér með þessum verkum Sigurjóns sem að Birgitta hefur valið og ég ætla ekki að tala meira leva Jón að segja frá og hlakka bara til að heyra það sem að þú hefur verið að grufla. Já. Takk fyrir það. Takk fyrir þetta alba. Já, eins og Harpa einlega búin að segja ykkur að þá, eða svona gefa vísbending að þá tilefni að þessari sýningu þessi undarlega dulafulla heimsókn hvað, sumardag 1967, þá var bankað upp á hér á heimilinu hér í Laugarnesi og þegar Sigurjón eða varst að þú fór til dyra að þá var það Asgeir Jón mættur á þess að hafa gert boð á undan sér og þeir Sigurjón höfðu haft talsvert saman að sælda í Danmörku á árunum fyrir stríð og svo stríðsárunum en tengslin höfðu rofnað þegar að Sigurjón flutti heim í lok heimstyrjaldarinnar. Asgeir Jón hélt áfram að vinna á alþjóðlegum vettvangi og svona aðeins að bara á hlaupum að nefna það á eftir. En já, hér þessi mynd sem líka á plakatinu fyrir sýninguna, svona, hún tekin í þessari heimsókn 1967 og þannig eru þeir félagarnir saman. Og það mjög vel tilfundið líka, finnst mér, Birgittu, að kalla sýninguna tveir samherjar eða two comrades, því að Sigurjón og Asgeir Jórn voru vissulega samherjar í Danmörku, bæði í starfi sínu að myndlist að vissu leiti, þeir sýndu saman og hérna, tóku þátt að gefa tímarit tíma. Og þeir voru líka pólitískir, þeir voru báðir vinstrimenn og unnu meira segja saman í andspyrnuhreyfingunni á stríðsárunum en svo margir aðrir myndlistamenn og danir yfirleitt þar sem að þeir komu að því að dreifa til dæmis efni og prentuðu efni og ýmsu sem að þýska hernámsliðið vildi ekki
ekki sjá. Þetta var auðvitað stórhættuleg iðja á þeim tíma, þannig að þarna eru þarna um að ræða mjög, hvað ég má segja, hugrakt starf í hernumdu landi. Þessi, kannski sagan af þessari heimsókn rakin hér í texta sem Birgitta skrifaði í þessa litlaugin fínu sýningaskrá. Þannig að þið geti svolítið skoðað það, eins og Harpa kom inn á líka, að þá eiginlega áttum okkur á því að þessi litla sýning sem nýri í listasafni Íslands á hluta af starfi Askers Jörn, þar sé að rannsók sem hann fór út í á 7. áratugnum, að það var hún sem að leiddi hann hingað til Íslands líka og þessar tvær vikur eða svo sem hann dvaldi hérna, að þá var hann að vinna með doktor Selmu, þá stöðumann í listasafns Íslands, að því að fá íslenskt efni inn í þessa miklu rannsók sem að snerist norræna alþýðulist í 10.000 ár eins og svona verkefnið hér og það mjög gaman að fá þessi sýning, þetta eru nú bara svona ljósmyndir hráefni í rauninni í bækur sem að Asker ætlaði að gefa út í tugumbinda sem áttu að taka yfir þessi 10.000 ár en mér langaði kannski fyrst og fyrst í dag að reyna að fara svona svolítið aftur í það sem var að gerast í Danmörku á 4. áratugnum og sérstaklega eftir kannski 1935 þegar þar var til í dönsku myndistarlífi mjög öflugur, stór, fjölbreyttur hópur af ungum listamönnum sem að fóru að vinna og sýna og starfa saman og kynntu fyrir dönum þá nýju framúrstefnulist sem að hafði verið að reyða sér til rúms. Þarna kynnast Danir surrealisma, abstraktsjón og ýmsum nýjum avantgard framúrstefnum. Og það akkurat í þessu starfi sem að Asker Jörn og Sigur Jón hittast og kynnast og fara að starfa saman. Það var líka þriðji maðurinn sem ég ætla nú svona aðeins að koma inn á líka, annar Íslendingur sem að líka tók þátt í þessu starfi í Danmörku, Svavar Guðnason. Og þeir, það óhætt að segja að þessi andi og þetta starf sem átti sér stað í Danmörku á árunum fyrir og meðan á heimstyrjöldinni stóð að það hefði haft mjög afdreifarík áhrif á íslenska myndlist þegar að eftir stríðið að þá koma bæði Sigurjón og Svavar hingað heim kynna báðir nýjar og í íslensku samhengi mjög róttækar hugmyndir myndlist og voru forvígis menn þá endurnýjum sem að varð í íslenskri myndlist með abstraktinu, með þessum nýju hugmyndum eins og sem var svona kannski fyrst og hennst abstraktið en líka svona angar af surrealisma og síðkúbisma og ýmsu öðru. Þessi saga kannski, já hún hefst náttúrulega 1908, er Sigurjón Ólafsson fættur þá og hann fór til Reykjavíkur og fór að læra málaraiðn en líka, sótti líka leiðsögn hjá Ásmundi Sveinssyni og Einari Jónssyni sem voru auðvitað helstu myndhöggvarar Íslendinga á þeim tíma. Svo fer hann til Kaupmannahafnar og hefur nám í akademíunni þar, listaakademíunni þar, 1928 og var við nám þar til 1935, reyndar námstvöl á Ítalíu inn í því. Strax árið 1930 þá vann hann gull medalíu skólan sem
að þótti það sjálfsögðu mjög merkilegt. Hann var eftir því sem ég veit best annar af tveimur íslenskum listamönnum sem hafði hlotnast sá heiður og hinn var Bertel Thorvaldsen sem að fekk þessar medaljur á 18. öld. En hann lærði hjá Utzon Frank sem var helsti kennari, helsti prófessor í skúltúr, í höggmyndalist og Utzon Frank hefur greinilega litist mjög vel á Sigurjón því að hann ræður hann eftir að Sigurjón hefur lokið náminu sem sinn aðstoðarmann og Sigurjón vann að honum að ýmsum verkefnum. Þetta ár, 1935, var ákveðið tímamóta ár í danskri myndlistarsögu, getum við sagt. Þarna árið áður þá hafði verið höfðu nokkrir ungir listamenn sett saman eins konar félag, kölluðu sig Linjen og fóru að gefa út tímarit sem kom út í eitt ár. Þar sem að þeir voru að kynna akkurat allar þessar nýju hugmyndir og mjög náttúrulega hort til Parísar á þessum tíma í því samhengi. Þar var höfðu víi surrealistar hefingarinnar og þar var hægt að skoða abstraksjón og allt það nýjasta. Þýskaland að sjálfsögðu á þessum tíma var undir nazistum, þannig að það var ekki mikið þangað að sækja og margir af helstu avantgard framúrstefnum listamönnum þjóðverja höfðu einmitt farið til Parísar, þar var til dæmis Kandinsky og fleiri á þessum tíma. Þessi hópur sem stóðu bak við Linjen, það voru meðal annars Willem Birkir Pettersen og Ejler Bille sem að varð mikill Íslandsvinur, er óhætt að segja, og Richard Mortensen, þetta eru fræg nöfn í danskri listasögu og þessir þrír eru eilítið yngri en Sigurjón. Pettersen fættur 1909, hinn er 1910 og voru í Bille og Mortensen voru til dæmis í akademíunni á sama tíma og Sigurjón. Bjarke Pettersson hins vegar, hann lærði ekki í akademíunni, hann lærði í Oslo og síðan í Bauhaus á Þýskalandi 1930-31, þannig að hann var kannski svolítið svona hann sem kom inn með þessa þekkingu á framúrstefnulistinni. Og það var líka hann sem að setti upp gríðarlega mikla sýningu í Kaupmannahöfn í byrjun árs 1935, þetta líkil ár 1935. Hún hétt Kúbismi Surrealismi og var í rauninni ansið mikið afrek. Hann hefði fengið vini sína í París meðal annars forvígismenni úr surrealistarhefingunni til þess að hjálpa sér við þessa sýningu og þarna voru verk eftir Man Ray og Salvador Dali, Yves Tanguy, Paul Klein, Sean Arp og fleiri og fleiri. Í rauninni ótrúlega umfangsmikil sýning. Sigurjón sá auðvitað þessa sýningu og eftir því sem sagt hefur verið frá allavega þá hafði hún talsverð áhrif á hann og þess sér smátt og smátt og sérstaklega kannski aðeins seinna greinileg merki í myndlist Sigurjóns að hann hefur heillast af og hugsað mikið það sem þarna var verið að bera á borð. Sigurjón sem sagt sá hana og auðvitað fjöldið, hún var mjög vel sótt og mjög vel sótt. Danir tóku þessar sýningu í raunni merkilega vel með að við hvað hún hlýtur að hafa verið nýstárlega í dönsku samhengi. En það var annar Íslendingur, ungur líka, sem að var nýkomin til Kaupmannahafnar og ætlaði sér að fara í listnám og verða myndlistamaður. Það var Svavar Guðnason. Svavar var fættur ára og eftir Sigurjón 1909, kom sem sagt til Kaupmannahafnar í ársbyrjun 1935, hafði fengið inni í listaakademíunni en líkaði engan veginn námið þar en heillaði stemmun meira af þessari nýju sýningu og þeirri nýju myndlist sem að þar var
þar var hægt að sjá og hann fer mjög fljótlega að reyna svona að vinna sig inn á þær brautir. Tók hann nokkur ár svona, en með mikilli vinnu þá náði hann að festa fætur í þessari framúrstefnu hreyfingu. Þannig að þarna eru komnir sem sagt tveir Íslendingar í Kaupmannahöfn á þessum tíma, akkurat 1935 og árunum eftir, þegar að það að verða til hreyfing ungra listamanna í Kaupmannahöfn, þar sem að verið var að fást við, búa til og fjalla framúrstefnulist. Og þetta var mikill, þetta var smátt og smátt mjög mikil breyting í fyrir danslistalíf. Nú þá voru fleiri sýningar settar upp bara strax árið eftir 36 að þá settu Eiler Bille og Richard Mortensen upp stóra sýningu á vegum Linje hópsins. Stundum voru þessir listamanna hópar svolítið svona fljótandi, ekki alveg á hreinu endilega hver var með og hver ekki og það urðu svona stundum deilur. En þeir settu bara sýningu í den fríe sýningarsalnum í Kaupmannahöfn og þar var hægt að sjá aftur fólk sem að allir þekkja til núna, Mondrian, Van Doesburg frá Hollandi, Kandinsky, Sophie Tauber Arp og fleiri og Sigurjón Ólafsson. Þannig að strax þarna Sigurjón kominn til liðs við þennan hóp og tók þátt í alls konar verkefnum og sýningum og líklega endalausum samræðum við þetta fólk. Það var þriðji Íslendingurinn sem að hægt er að segja að hafi tengst þessari vakningu líka, var Þorvaldur Skúlason sem að var í Kaupmannahöfn frá 1933 og til 39 og tók þátt í einstaka sýningum með þessum hópi líka en 39 flutti hann til Parísar og þurfti svo að flýja þaðan heim til Íslands undan stríðinu. Þannig að hann var ekki í Kaupmannahöfn á stríðsárunum eins og Sigur Jón Svavar og Asgeir Jörn og kynntist í raunin ekki frekar en aðrir Íslendingar því sem hafði verið að gerast í Kaupmannahöfn fyrir en eftir stríð. Það var engin samskipti á milli meðan á stríðinu stóð. Þannig að Þorvaldur, þó að hann hafi egnast góða vini úr þessum hópi og að þá kemur hann kannski ekki jafn mikið að þessari sögu. Nú, hins vegar að þá líka þarna ungur danskur listamaður, Asgeir Jörn. Nú daldið yngri en hinir, fættur 1914 og kemur svona kannski örlítið seinna inn. Hann kláraði nú fyrst kennarapróf heima á Jótlandi og fór síðan til Parísar 1936 og 7 var þar tíma og lærði hjá Ferdinand Léger sem að var þá eitt svona helsti kennari í meðal málara í framúrstefnunni og Jörn var þar, kom síðan heim til Danmerkur og fór að nema við akademíuna og kláraði það nám eða var við nám þar til 1940 þannig að þið sjáði hann svona nokkrum árum yngri og nokkrum árum á eftir hinnum í þessu en hann átti eftir að hafa gríðarlega mikil áhrif og verða svolítið svona leiðandi í þessum hópi. Hann var eins og við Birgitta vorum að tala það er svona ótrúlega duglegur listamaður, það óhætt að segja það. Ekki bara í sinni eigin listsköpun, heldur líka í, hvað maður að segja, listpolitísku samhengi. Hann tók þátt í því að stofna hópa bæði í Danmörku og setna hingað og þangað heiminn. Kannist við kóbrahreyfinguna og svo náttúrulega mikið fleira. Þannig að þarna komin
svona saman þessi hópur, það eru vinirnir Sigurjón Ólafsson og Asker Jörn og svo Svavar Guðnason sem svona sem líka tengdist þessu starfi. Hvar ég statur hérna? Já, Asker Jörn, hann nokkuð ljóst að hann varð snemma svolítið öðruvísi. Hér hann 1937, sem sagt árið eftir að hann fór fyrst til Parísar, á móturhjóli með Kristin Lingborg, sem að setna var konan hans. Og hann nefnilega, þetta móturhjól gegnum svolítið hlutverk í hans sögu, þegar 1936 að þá tók hann upp á því að selja fjölskyldu og vinum hlutabréf í list sinni og notaði peningana til þess að fara á móturhjólinu til Parísar í námið. Þannig að hann svona, hann, þetta minnst að svolítið svona einkennandi fyrir þennan dugnað og þess að ákveðni hjá Asker Jörn að hann kýldi á hlutina og lét ekkert stoppa sig. Nú þessi hópur sem að eins og ég segi var svona svolítið fljótandi og þau gengu undir meira sem svona ýmsum nöfnum. Tímabili var kölluðu þessi de abstrakti. En síðan 1939 að þá voru stofnuð enn ein samtökin, Skandinaverne, sem að reyndar stóðu nú ekki lengi, en heldu gríðarlega merkilega sýningu í Charlottenborg árið 1939 og hér má sjá svona já, flest alla en kannski ekki alveg alla úr þeim hópi og hérna lengst til hægri er Asker Jörn, lengst til vinstri er Sigurjón, þannig að þeir svona ramma inn hópi og hér fyrir miðju í lopapeysu virðist vera undir jakkanum er síðan Svavar Guðnason og svo aðrir meðlimir og fólk sem að þeir áttu eftir að vinna með meira, Karl Henning Petersen, Elsa Alfert sem að situr þarna og fleiri. Þessi sýning Skandinavinu var svolítið tímamóta sýning fyrir bæði Sigurjón og Svavar því að þarna voru þeir svona komnir inn í þennan hóp þar sem að ég hef nú svona tilfýninguna og trá því að hafa skoðað þetta að þeim hafi fundist þeir eiga heima en það fór það svo að þeir unnu áfram með þessi fólki öll stríðsárin. Þegar að svo það gerist náttúrulega að í apríl, byrjun apríl eða snemmi apríl 1940 að þjóðverjar gera innrás og hertaka Danmörku og við brögðum við því náttúrulega sem við þekkjum hér var að nokkrum dögum setna tóku Bretar Færeyjar og síðan nokkrum vikum eftir það hernundu Bretar Ísland til þess að komið vekk fyrir að þjóðverjar næðu þessum eyjum hér norður frá. Og undir hernáminu auðvitað var þetta hafði heilmikið með auðvitað listalíf í Kaupmannahöfn og í Danmörku að gera að vera undir hernámi. En það gerist svolítið merkilegt meðal danskra listamanna á þessum tíma að það virðist hafa verið svona tekin ákveðin ákvörðun eða ekki endilega tekin sem ákvörðun heldur að þessir ungu listamenn, framúrstefnu listamenn, þeir nutu svona ákveðinar verndar á stríðsárunum frá sem sagt lista, hvað maður segja, myndlistar sviðinu í Danmörku.
Það einhver líkar en að hafa verið svona tekin ákveðin ákvörðin að venda og styðja við akkurat þessa nýju myndlist og þetta unga fólk. Að vissu leiti í andspyrnu eða í andstöðu við hernámið, eins og við þekkjum að þá voru nasistar ekki mjög hrifnir af framúrstefnu list og voru náttúrulega búinir að banna hana alfarið í Þýskalandi. En komust nú kannski aldrei alveg á þann stað í Danmörku, ýmsar ástæður sem að leggja eflaust að því. En þessi svona hópur listamanna stofnaði síðan 1941, tæpu ári eftir hernámið, þannig að voru 1941, sagði ég 91, ja, 41, tímarit. Helhesten sem að kom út í tvö ár 12 tölublöð gefin út í nýju heftum þrjú voru tvöfald svolítið ruglingslegt en þar sem að listamenn skrifuðu og aðrir og byrtu myndir og vangaveltur sínar og þetta mjög merkilegt tímarit sérstaklega ef við hugsum til þess að það gefið út náttúrulega undir hernámi í hernundu landi þar sem að listamennir á bakvið það gátu alveg eins átt vona því að þýska yfirvaldið kæmi til að stoppa það og jafnvel það að verra. Þannig að í því einfaldlega að gefa út þetta tímarit fólst andspyrna, skapandi andspyrna sem að viðhalda þessum hugmyndum framúrstefnunar og ekki bara að viðhalda þeim heldur hreinlega að þroska þær áfram við þessar undarlegu aðstæður og það í rauninni merkilegt hvað það verður gríðarlega mikil gerjun í þessari myndlist í Danmörku á stríðsárunum og það sést síðan þegar að listamennirnir sem að höfðu unnið saman á þessum tíma halda áfram eftir stríð fara ekki allir sömu leið, Sigurjón og Svavar koma heim hingað og starfa hér að mestu. Upp frá því, Asker Jörn fór til Parísar og síðan Ítalíu og ferðaði sem reyndar gríðarlega mikið. En strax árið 1941, rétt eftir að í rauninni fyrsta tölublaðið af Helhesten tímaritinu var komið út, þá hélt þessi hópur sýningu. Og hún var haldin hér þetta tengist þeirri sýningu þau hefðu ekki beinlega aðgang að sýningar sölum og vildu gera hlutina svolítið öðru vísi þannig að í staðum fyrir að sitja upp hefnda sýningu þá náðuðu sér í stórt sirkustjald sem að sést þarna á bakvið settu það upp rétt hjá dýrahafin í skóginum, þannig sem að hérna var vinsælt staður, þetta var í maí, þannig að það verið komið gott veður og kaupmannahafnabúar fóru gjarnan þarna út sem þess að gangum í skóginum og svona. Sýningin var sem að settu upp í tjaldi og hér sjáum við Sigurjón Ólafsson og Egon Mathiesen og Elsu Fischer Hansen. Reynilega verið að sitja upp sýningun og undirbúa þetta. Þessi sýning, í þessari sýningu, tóku líka þátt bæði sem sagt Sigurjón og Svavar. Og þessi sýning var, já, hún skipti ansi miklu máli í þeirra list þroska, þegar að hérna sýnir Sigurjón mjög merkilegt verk, Drekan, þetta verk því miður týnt og líklega eðlagt, ekki til lengur sem sagt. En hér ein ljósmyndaði og hér reyndar önnur mjög falleg þar sem að Sigurjón að vinna þessu verki. Og þetta verk náttúrulega eins og við sjáum, þetta abstrakt verk, þetta ekki hefbundin naturalísk mynd í venjulegum skilningi að minnsta kosti. Undir Einari Utzon Frank, prófessor, að þá hafði Sigurjón unnið á svolítið hefbundanir máta
Síðan þegar hann fer að kynnast línjuhópnum og strax á fyrstu sýningunni sem hann tók þátt í þar þá fór hann að sýna verk sem voru svolítið öðru vísi. Þar var stytta af fótboltamönnum sem að bara nokkuð svona fljótandi form voru áberandi. Svolítið kannski að minnir kannski svolítið á það sem að hvað ætlaði ég að segja hér já að sem Sean Arp var að gera á svipnum tíma þessi svona ákveðna fagurfræðilega nálgun við surrealismann þetta verk hétt Drekinn Og Sigurjón sagði sjálfur frá því að hann hefði hugsað þetta verk sem svolítið andsvar við nasismannum, við fasismannum sem að hafði lagt undir sig svo stóran hluta af Evrópu, nánast alla Evrópu, þarna komið sögu. Og þetta var sem sagt framlag hans til þessara sýningar. Fyrir Svavar Guðnason skipti sýningin miklu máli líka því að þarna með þessari sýningu að þá var hann orðin svona viðurkendur hluti af dönsku listalífi. Hann fór að vakti talsverða, verkanstæðna vakti talsverða athygli og það fór að ganga betur hjá honum. Hann naut velvilja og fór meira sig að selja eitt og eitt verk þannig að það varð rýmra í búinu hjá honum og ástu konan sem að hafði svona fram af þessu þurft að hafa ofan af fyrir þeim báðum í Kaupmannahöfn með saumaskap, ekki síst. Og þannig að þarna eru bæði Sigurjón og Svavar að vissum leiti komnir svona svolítið á þann stað sem að við þekkjum þá á setna. Farnir að hugsa abstrakt og vinna verk á þeim nótum og komnir í ákveðin svona ákveðið samhengi í ákveðin hóp listamanna sem að voru eindregnir í því að láta ekki búast undir hernáminu og halda áfram að þroska sína framústefnu list. Helhesten, tímaritið, var svona vettvangur þessarar umræðu fyrir hópin og sem segi það komu út nýju hefti 12 tölublöð samtals og þarna var fjallað allt mögulegt myndlist skáldskap listpolitík og ýmis málefni svona líðandi stundar þarna voru meira sig að birta greinar afríska myndlist og allt mögulegt sem að fólk þekkti lítið til þetta eru mjög fallegar kápur það hérna þetta náttúrulega tímarit listir eins og kemur fram þarna viðhorfið á bakvið þetta tímarit og hjá þessum hópi finnst mér alltaf kannski svolítið kristallast í bókadómi sem að einmitt Asker Jörn skrifaði í og man ég ekki hvaða hefti það var, hvaða tölublaða var, en eitt af fyrstu tölublaðunum held ég. Þá hafði nýverið komið út bók í Kaupmannahöfn eftir Henrik Bramsen sem var bókavörður við Listaháskólan og var nú á langri ævi, mjög virtur listfræðingur í Danmörku. Hann hafði gefið út bók sem hétt Dönsk myndlist frá Rokkókó til vorra daga og mjög lært rit. Asker Jörn skrifaði sem sagt bókadóm þetta rit og þýtti yfir á íslensku þessi bókadómur ekki nema fjögur orð vagn ók yfir lax punktur og þar með var hann búinn að afgreiða sín Bramsens á danska myndlist og þegar maður heyrir þetta þá kannski dettur manni fyrstu huga afgreiða þetta sem svona gáskafullan surrealisma vagn og yfir lax en í rauninu eftir því sem ég hugsa meira og meira þetta þennan dóm og þessa svona, staðhæfingu Asker Sjón
að þá finnst mér hann í rauninni vera að tala mikið dýpri hluti. Því að laxin, það dönsk myndlist. Vagnin það akademiska viðhorf sem að Bramsen kom með að sínu starfi. Og þegar vagn ekur yfir lax, þá náttúrulega deyr laxin. Það var akkurat markmið hópsins á bakvið helhestin að list og menningin eiga að vera lifandi. Strax í fyrsta tölublaðinu að þá var hérna skrifað eins konar manifesto, minnir að hafi verið Jakobsen sem að skrifaður fyrir því en svona fyrir hönd hópsins. Þar sem að sett fram markmið tímaritsins og það meðal annars að tímaritið að taka inn mörg sjónarhorn, jafnvel andstæð, sem að til samans eigi að sýna lifandi líf menningarinnar. Lifan menning sem lifandi fyrirbæri. Og laxin auðvitað er ansi góð myndlíking fyrir það. Laxin þrótt mikill fiskur og hérna vissulega líf í honum. Þannig að þegar þegar Asgeir Jón gerir svona grína að bók Bramsens, þá hann í rauninni að hamra á þessu helsta markmiði hópsins og markmiðinu með tímaritinu að verða vettvangur lifandi menningar. Og í rauninni ef maður horfir síðan yfir feril Asgeirs Jörn upp frá þessu að þá getur maður séð að í öllu hans brölti og hann átti þátt í því að stofna margar listhreyfingar og þetta segja á sinni ævi ekki bara í Danmörku heldur hingað þangað með Evrópu var alltaf að og þá fer maður að sjá að þetta stöðug viðleitni í hans starfi bæði hans ein myndlist og í listpolitíkinni það að reyna að standa vörðum það að menningin og listin skuli vera lifandi, síbreytileg. Og kannski það líka svolítið ástæðan fyrir því hvað hann var oft snöggur svona að yfirgefa eða jafnvel leysa upp hópana sem hann tók þátt í því að stofna. Að hann vildi ekki að þeir yrðu að einhvers konar stofnunum, að listin færi að deyja eða missa lífið inn í þeim. Þannig var það til dæmis með kóbrahreyfinguna sem að Asgeir Jón setti saman eftir stríð 1948 með listamönnum frá Danmörku og Hollandi og Belgíu og reyndar Íslandi og meira sé frá Svíþjóð tveir var það ekki? Já, akkurat. Nú vorum að tala þetta hérna áðan. að sú hreyfing sem að vakti strax dálitla athygli, hún stóð ekki nema í rauninni í tæp 3 ár. Líftími kóbra sem félagskap svona var ekki lengri. Og sem í rauninni mjög merkilegt ef við skoðum hvað kóbra sem hugtak og listamennirnir sem að í þessum hóp voru átti eftir að hafa mikil áhrif í evrósku listalífi það var svolítið í rauninni skýtu svolítið skokku við þegar maður átti að segja á því að þetta náði ekki 3 árum Asgeir Jörn setti saman hópinn og hrinti þessa stað og gaf út í 10 heftum það sem hann kallaði Kóbra Bibliotek var umfjöllun 10 myndlistamenn úr hópnum meðal annars hans sjálfan og Svavar Guðnason þegar hann hafði lokið því að koma þessu að prenta þá eiginlega hættan í hópnum þannig að hérna kannski akkurat þessi tilraun hans til þess að vera stöðugt í einhverju endurnýjum en aftur að helhestin og stríðsárunum Asgeir Jón birti grein strax í öðru tölublaðinu 1941
þar sem hann segir meðal annars. Það ekki til neinir stílar og hafa aldrei verið. Stíll bara túlkun á borgaralegu innihaldi. Það heldur engin grundvallar munur á milli höggmyndar og málverks. Það engin listrænn miðill sem að hægt að afmarka bara fyrir það hvaða efni eða formann tekur. Sandpappír eða bómull eru eins göfug efni og eins gagnleg til tjáningar og olíulitir eða marmari. Þetta það sem við höfum að leiðarljósi til þess að segja endanlega skilið við borgaralegan skilning á myndlist. Og þarna sjáum við að það auðvitað pólitík í þessu. Hann talar borgaralega list, borgaralegan skilning á myndlist og kultúr. Og auðvitað les maður í gegn að hann lítur ekki á þetta sem lífandi menningu. Það akkurat í andstöðu við þetta sem að Asker Jörn og fólkið hinni sem að tengdust þessu stefna tímaritinu og sinni list. Þannig að þessi hérna þetta tímarit þó að það hafi kannski ekki svo margir í Danmörku séð á og lesið en að minnsta kosti fyrir listheiminn í Kaupmannahöfn að þá var það mjög verðmætt held ég að þessu hafi verið haldið úti að framúrstefnulist hafi ekki dáið undir hernáminu í Danmörku sem að það hefði þó svona fyrirfram getað ætlað að væri líklegt heldur þvert á móti, hún efldist og þegar stríðinu líkur að þá tekur þessi má segja að þessi hópur takja að vissu leiti ákveðna forustu í dönsku listarlífi og smátt og smátt verða miklar breytingar á danskri myndlist sem að minnstu kosti að hluta til má rekja til þessa fólks og starfsins bæði fyrir stríðið og meðan á stríðinu stóð. Úps, við byrjuðum aðeins seint, þannig að ég get aðeins farið yfir tíman er ekki. En ég skal reyna að vera ekki oflangurður. Asker Jörn var mjög áberandi í þessum hópi og hann hafði ákveðna svona hugmynda auki og dyrsku sem að gerði það kannski að verkum að fólk svona laðaðist á honum. Þótt hann hafi verið við nám, fyrst í París og síðan í Kaupmannahöfn fyrir stríð, að þá var hann mjög duglegur við að hitta fólk, listamenn og aðra. Hann eignaðist víni einhvern veginn út alla Evrópu og auðvitað heima í Danmörku. Og varð svona þó að hann hafi nú kannski aldrei ég held að hann hafi nú ekki verið sérstaklega svona valda fíkin maður langt í frá mikið frekara að hann svona valdist einhvern veginn í það að vera svona ákveðin driffjöður í þreim hópum sem hann kom nálægt og við sjáum hérna til dæmis mynd af honum já, 1944 sem þetta hérna hann með Elnu Fonnesbeck Sandberg þessi kona þarna þetta við sumarhúsið hennar og Asker er greinilega í einhvers konar sköpunar starfið þarna hvort hann hefur verið að hjálpa til eða sitja upp listavirk það fylgir ekki sögunni En Elna var einmitt ein af þeim sem að studdu við þennan hóp. Hún var safnari, keypti verk eftir þetta fólk og það gerðu fleiri í Kaupmannahöfn á þessum tíma.
Þannig að þau hlutu daldinn stuðning, Svavar til dæmis fór að selja bara nokkuð vel í Kaupmannhöfn og fekk ýmiss konar upphefð, hann fekk inngöngu í listamannahópa sem voru sýningarhópar, þetta mjög sérstakt fyrirbæri í danskri listasögu og svolítið öðruvísi heldur en annars staðar að alveg frá 19. öld og ekki kannski alveg upp í nútímann en svona langleiðina, að þá var sýningahald, myndlistasýningahald, talsvert mikið í gegnum ákveðin félög. Listamenn byggu til, komu sér saman í félög og höfðu aðgang að sýningasölum, heldu fastar sýningar, jafnvel árlegar sýningar eða eitthvað slíkt. Og Svavar fekk inngöngu í þetta samfélag, hann gekk þarna í nokkra af þessum hópum, eins og maður segja, fór að selja verk og í rauninni var orðið nokkuð áberandi í dönsku listalífi, myndlistalífi á þessum árum, sem gerir það kannski enn undarlegra að smátt og smátt upp eftir stríð að þá er eins og hann missi áhuga á þessu. Hann fer að verða meira og meira hérna heima, kemur svo alkominn heim 1950 og sinti mjög lítið þeim frama sem hann hefði geta haft í Danmörku ef hann hefði hangið þar. Hann minnist ekki hafa haft hreinlega mikinn áhuga því að elta þetta. Vinnur minn sem var að koma þannig. Thor Vilhjálmsson segir til dæmis í bókinni sinni Svavar Guðnason að Thor hékk mikið á vinnustofunni hjá Svavari og Svavar var kannski að mála og Thor sjálfsagt eitthvað að tala og gramsa og hann tók eftir því að það voru sko heilir bunkar af óopnuðum bréfum hingað og þangað á vinnustofunni og einhver tíma að þá spurði hann Svavar hvort hann mætti ekki kíkja aðeins að þetta og jafnvel opna eitthvað aðeins og sjá hvað þetta væri og þá voru þar til dæmis boð að koma og halda sýningar eða taka þátt í sýningum á virtum söfnum og sýningasölum, galleríum bréf sem voru jafnvel orðin margra ára og gömul og Svavar hafði bara hreinlega ekki haft fyrir því að opna Svavar var náttúrulega svolítið sérstakur maður, ég kynntist honum nú ekki en ég hef heyrt það frá þeim sem kynntist honum, hann var alls ekki allra. En Asgeir Jörn, hann sem sagt strax úr stríðinu lauk að þá fór hann að ferðast mikið Evrópu og auðvitað endur nýja tengslin við listalífið í París og Frakklandi og Hollandi, Belgíu, víðar og meðal annars þá getum við séð hérna þetta er Asgeir Jörn þarna, yngri maðurinn í góðum félagsskap í suður Frakklandi, í Antibes árið 1946 og hinn maðurinn er Pablo Picasso hann hefur verið mjög duglegur svona að tengjast inn í listheimin í Evrópu og það var hluti af því hvað hann kom svona svolítið víða við í þessari þróun eftir stríð. Sigurjón Ólafsson og Svavar Guðnason hins vegar komu hingað heim og það var eins og gengur, það var nú svona frekar erfitt hér á þessum tíma. Sigurjón kom sér fyrir hérna í Laugarnesinu í gamlum Bragga til að byrja með og Svavar hélt jú áfram að mála en hvorugur varð nokkuð tíma ríkur eða heimsfrægur á þessu stússi þó að þeir innu mjög öttult starf og á árunum eftir stríð sem sagt að þá gerist það líka hérna á Íslandi að það er heil ný kynslóð af listamönnum ungu fólki sem að hafði ekki komist í nám meðan á stríðinu stóð. Sumir fóru reynda til Bandaríkjana og,
Og en strax 1945 að þá streyma íslenskir ungir verðandi listamenn til Evrópu, sem myndi Kaupmannahafnar, talsveit margir, aðrir til Parísar. París varð smátt og smátt svona ákveðin miðstöð. Og þegar þetta fólk byrjar að koma heim að þá vill það kynna algjörlega nýjar hugmyndir, það vill kynna framúrstefnu, það vill kynna abstrakt, það vill kynna nýjar hugmyndir. Og áttu þá bakkjarla í þessum eldri listamönnum, ekki síst Sigurjóni sem að bæði aðstofuðu þau til dæmis við að sitja upp, koma á fót septembersýningunum, sýndi með þessum ungu listamönnum og gaf þar með kannski þeirra tilraunum ákveðið vægi í íslensku samhengi því að Sigurjón auðvitað var þekktur og reyndur listamaður sem að fólk bar virðingu fyrir hans þáttaka í þessum fyrstu tilraunasýningum unga fólksins hér heima eftir stríð var gríðarlega mikilvæg við það að afla þessum nýju hugmyndum viðurkenningar á Íslandi. Og Svavar að sjálfsögðu líka átti sinn þátt í því. Jafnframt, Svavar kom heimhingað strax eftir stríðið með stóra sýningu, sent sumarið 1945, sem var sett upp niður í listamannaskála og var svona fyrsta stóra áberandi abstrakt sýningin á Íslandi. Og hafði gríðarlega áhrif á ekki síst unga listamenn og þannig þegar maður nefnir þessa sýningu þá er hefð fyrir því í listfræðinu að vitna alltaf í Björn T.H. Björnsson listfræðing sem að skrifaði þessa sýningu setna og sagði að það hefði verið eins og gameskip hefði lent í Reykjavík. Þetta var svo nýstárlegt, svo sláandi, hafði svo mikil áhrif á sérstaklega ungt fólk og listamenn yfirleitt. Auðvitað sýndist sitt hverjum, en smátt og smátt. Jæja, Asgeir Jörn, svona rétt til þess að ljúka, að tala allt og lengi, eins og venjulega, að Asgeir Jörn hélt áfram, hann hafði ekki, það hélst ekki samband milli Sigurjóns og hans eftir stríðið, og svipað mun hafa verið held ég með Þorvald Skúlason þá geti verið að þeir hafi eitthvað hist sambandi við Svavar helst aðeins lengur eins og ég nefndi áðan að Asgeir Jörn dró Svavar svona nauðugan viljugan inn í þetta kóbraævintýri sitt 1948 Svavar reyndar þvertók fyrir það alla ævi að hafa nokkuð tíma verið partur af þessum hópi En Asgeir Jörn gaf út þessi tíu rit sem ég nefndi áðan og þar rit Svavar, þannig að með góðu eða illu að þá átti Svavar að vera með. Svavar er ennþá meginlandi Evrópu, það litið á hann sem kóbra listamann. Stóra kóbra safninu til dæmis í Amstelveen í Hollandi, svona einn stærsta og safn af verkum kóbra listamannan að þar eru fjöldamargar myndir eftir Svavar. En síðan upp úr því að þá rofna þau tengst líka. Í kjölfarið á þessu kóbra ævintýri að þá veiktist Asgeir Jörn illa, hann fékk berkla og sneri heim aftur úr ferðalögum sínum til heim til Danmerkur 1951, fárveikur og störblankur, en náði sér og flutti skömmu síðar til Ítalíu, þar sem hann setti stað, tók þátt í nýjum ævintýrum, nýjum listhreyfingum og var síðan mjög virkur í Frakklandi, tók þar þátt í að stofna situasjónistarhreyfinguna sem að var gríðarlega merkilegt fyrirbæri í evrópskri menningu. Það var hreyfing sem að vissuleiti tók upp þráðin sem að dönsku og íslensku listamennir höfðu verið að spinna á stríðsárunum. Þessa hugmynd um
lifandi framúrstefnu list sem að væri líka samfélagslegt og að einhverju leiti pólitískt afl. Situasjónistar hreyfingin var ekki bara listamannahreyfing eða listastefna, en það var náttúrulega Asgeir Jön búinn að segja að stílar væri ekki til, ekki satt? Heldur reyndi að sameina ákveðna svona fræðilega gagnrýna nálgun við samfélag og menningu við listsköpun og átt eftir að hafa gríðarleg áhrif til að mynda á stúdenta uppreisnar og þá endurnýjun sem varð á 7. áratugnum í París og út alla Evrópu. Ég gleymdi þessari mynd. Þetta þarna sjáði hérna Svavar Guðnason og svolítið úfinn og með honum eru þarna Elsa Alfelt og Karl Henning Pedersen sem að tóku bæði þátt í sýningum með Svavari og þessum hóp og voru virk í helhestinu hópnum allt stríðið. Svavar átti síðan hluta því að þau komu hingað til Íslands 1948 með stóra sýningu af þessum dönsku listamönnum og sem að vakti mikla athygli hér, hafði mikil áhrif á unga íslenska listamenn sem að voru að sjá þarna í rauninni afraksturinn af þessu framúrstefnu starfi sem hafði átt sér stað í Danmörku á stríðsárunum. Og þar sem ég fann þessa mynd var sagt hún væri frá 1949, það svo sem getur verið, en hérna, minnst nú líka kannski svolítið líklegt að hún sé einfaldlega úr þessari Íslands heimsókn 1948. En hér er síðan Asgeir Jörn það leiti sem hann nýlega fluttur til Ítalíu og hér sjáum við síðan Asgeir Jörn í nokkuð góðum hópi. Ég veit reyndar ekki hver konan en maðurinn með gleraugun Guy Debord sem að maður var franskur listamaður, heimspekingur, pólitískur hugsuður. Svolítið erfitt að setja hann á bás, en mjög áhrifamikill maður. Þeir saman voru svona aðalsbrauturnar í situasjónistunum, þangað til að Asgeir Jörn aftur yfirgaf þá hreyfingu eftir nokkur ára starf. Og það var þá, upp úr 1960, sem að Asgeir Jörn fer aftur að einbeita sér að þessu norræna verkefni sem að við erum að segja frá niður í listasafni Íslands í, sem sagt, sýningunni þar. Og þar sem að Íslandstengingin, við lokum svolítið hringnum, ég sé að fólk orðið óþolumótt, að við lokum svolítið hringnum því að heimsóknin 1967, þegar að Asgeir Jörn kom hingað og bankaði upp á hjá Sigurjóni, að hún var partur af þessari rannsóknarvinnu. Og eins og Harpa nefndi aðan að þá hefum við verið svolítið að reyna að grúska og við teljum nefnilega að það geti verið til einhvers staðar efni sem að var unnið í eða upp úr þessari heimsókn. Jafnvel ljósmyndir sem af því tæja sem að er hægt að skoða niður á listasafni Íslands nema teknar af íslenskri myndlist og formunum. Þetta er orðið alveg feikinn og langt. Ég skil ykkur bara eftir hérna með afskaplega fallega mynd af Sigurjóni sem að tekin af að ég held þýskum ljósmyndara 1961. En ég ætla ekki að tala lengur, en ef að þið viljið eitthvað segja, kritisera, eitthvað slíkt. Nei? Það að spyrja. Þannig. Já, takk. Já. Er rétt að þú hefur sagt að Sigurjón hefur í námið hjá Ásmundi Sveinssyni? Já, fyrirgjöðu Ásgrímur, já, nei, mismæli afsakið, mismæli, já, þetta er alveg rétt, þetta er ekki rétt.
Þetta er ekki rétt. Það er rétt. Það var áskrifin. Það sem að hérna eitthvað langar að... Ég nú svo forvitum langar bara að spyrja einu, hérna, Jón. Þú sagðir snemma í erindinu að, hérna, þeir hefur fengið að vera í friði í sinni andspyrnu. Og ég fór aðeins að hugsa og ég fór aðeins að fletta upp að hérna, mér fannst svo eftirtektavert þegar ég sá yfirleitt sýningu fyrir nokkrum árum, erfáum árum á hérna, Tófi Jansson sem að teiknaði múminálfana og hún myndskreytti Garm sem að var gríðarlega hérna, pólitískt eða það var tímelt sem að hóf og einhver svona 1929 og svo var það mjög svona pólitískar forsýður sem að Tófi teiknaði. Og fékk að gera það í friði. Og maður hugsa með sér, var það almennt bara Norrlöndunum með að þessi andspyrna myndlistamann og þeir bara fengu í rauninni rit og skoðanafrelsi bara þennan hátt. Maður eiginlega hugsa að þetta hafði ekki verið svo blóðugt að menn áttu þá hættu að verða hérna, já, útskúfaði fjöflis eða settir bara í Já. Maður eiginlega hugsa til þess hvort þeir voru í mikilli svona þeir voru kannski bara það ungir að þeir Já, það náttúrulega ekki að það segja sko þjóðverjar náttúrulega eins og þið munið á stríðsáhannum að þeir fóru svona svolítið varlega að dönum þeir beittu sér ekki nærðið í eins í Danmark og þeir gerðu til dæmis í Noregi Nei. Þar sem að hernámi var virkilega blóðugt og það var allt barið niður, bæði pólitísk andspyrna og menningarleg. Og það þreifst ekki, það þreifst engin sambærileg hreyfing undir hernáminu í Noregi og í Danmarku. Hins vegar að þeir náttúrulega fóru mjög snemma í það að banna kommunistflokkinn auðvitað. Kommunistaflokkurinn varð hins vegar svolítið leiðandi í andspyrnunni, eins og reyndar annar staðar í Evrópu, kommunistaflokkur Danmerkur. Þjóðverjarnir bönnuðu hann og hann tók við flesta svona leit og ákvarðandi meðlemi. En Asker Jörn og Sigur Jón hélt áfram að runnu í rauninni á stríðsáttunum fyrir andspyrnu hreyfingu, andspyrnu hreyfingin í Danmarku var skiptist í marga hópa. En eitt svo öflugasti var Frítt Danmark, sem að var hópur sem að hafði svona reynda að hafa svona dálítið víða kynnt skýrskotun í samfélagið en beigði nú samt sem aðra fyrst og fremst á kommunistum en það voru það þeir sem höfðu það skipulag sem þurfti eins og annars staðar í Evrópu, kommunistaflokkarnir þeir eru nú í sellum og fólk að hafa mikil ægi í kommunistaflokkunum þannig að þegar það þurfti að fara í ólögulega andspyrnu Það má segja að kommunistarnir hafi þá þegar haft ákveðna maskinu sem var hægt að sitja í gang. En það var reyndar og Asker Jón skrifaði löngu seinna að hann átti þátt í akkurat þessari hreyfingu og svo fljótlega upp úr stríði að þá kom mjög forsætisráðherra í Danmörku og lýsti því yfir að þessi hreyfing og þeir sem höfðu tekið þátt í henni væru í rauninni föðurlandsvikarar. Þannig að það var núna þakkirnar sem að þau fengu svona frá yfirvöldum eftir stríð. Hvað sem við lesum inn í það. En já, þetta er svo náttúrulega gerist það hvenær var það Birgitta sem að komu fyrirmæli frá Þjóðverjum að það þetta flytja gyðingana burt í Danmarku. Var það í 43 eða? Já. Já, og það kom tímaður um þetta og þetta fréttist nú og á náttúrulega eitt af því svona fallega og merkilega vísar á sögunni það að á ótrúlega skömmum tíma þá tóku Danir, þegar fólk úr landsbyrnuhreyfingunni og bara reynilega tók sig saman og náðu að koma undan til Svíþjóðar bara næstum öllum gyðingum sem í Danmörk voru og björguðu þeim samlega frá útrýmingarborðinni. Þannig að svona hernámið í Danmörku var ekki nærðið eins grimmt og það var annars staðar í Noregi, Finnlandi, ja. Og þannig að hérna var það var svolítið öðruvísi samband þarna heldur en
hjá öðrum þjóðum sem að þjóðir að kannan. Reynda má kannski segja að þessu leiti í Frakklandi, saga sem þú þekkir náttúrulega, að þá fengu þessu listamenn áfram að vinna svona, í friði undir hermanninum. Þjóður að veistu svona bera þannig viljingu fyrir franskri menningu að þeir voru ekki mikið að skipta fyrir beinlýnings af þessum hlutu en þó var öllu ritskoðun og til dæmis kvikmyndir ritskoðaðar áveg sundur og saman og byggjum það gerðum en þurftu að tala oft undir rós til að koma fram hjá þessu sko. Ég finnst að það koma bara strax í hugan verksamlingu fyrir þessu sem heilir var annars bara heiðar bara í óskapnaðinu og hérna á litinu og margir benni hans hérna og hins og það voru náttúrulega listamenn líka mjög virkir í afturðinu listamenn og rithöfundar og fræðin þannig að það var ekki bara í Danmörku auðvitað sem var ekki Þetta var mjög merkilegt og það einnig ótrúlegt að þessi saga hefur auðvitað að verið þekkt og strax svona upp 1950 eða svo að þá fara danskir listamenn og listfræðingar að átta sig á því að það var eitthvað alveg ótrúlega merkilegt sem gerðist þarna á þessum tíma í þessum hópi. Og það eiginlega alltaf koma meir og meir í ljós og tryggir það orðum að tala með annan. Ég var að segja að ég fór að svona að grúska þetta núna í undirbúningi fyrir þessu, þá fann ég fullt af háskóla nýju efni. Það verið að skrifa fólk í Bandaríkjunum og skrifa doktorsritgerðir Herr Westen og þessa listamenn, það eru komið bækur og allt í einn þessi brennandi áhugi akkúrat á þessu fyrirbæri. Því að eins og við höfum kannski verið að það á því framhenda þau sem að þannig að vera að fjalla þetta hér á Norðurlöndum að þá var þetta einstakt fyrirbæri. Einstakur vettvangur sem var þarna til og merkilegur hópur. Og þau voru þau höfðu áhuga á framstefninni og fengu kannski svolítið þá nýju frá París og Stórfólkunum. En þau höfðu líka til þess brennandi áhuga á alþýðulist, myndlist barna. Eins og Birgitta nefnir í skránni þarna eitthvað verkefnum sem að Asgeir Jóns setti af stað ástríð þáum var að fá fólk með sér og skreita barnaheimili í Kaupmannahöfn. Og eftir stríð með kóparahreyfingunni og rauninni svona æ síðan að þá hafði Asgeir Jóns þennan áhuga á alþýðulist, á list ómenntaðra og þetta varð í gegnum til dæmis Elsi Albert og þau og fleiri allir sem hópi að þá var þetta mjög sterkur þráður í danskri myndlist. Þessi svona ákveðin svona upphafning á hinu baslega primitífa alþýðulist þjóðsögum og ævintýrum og svo framvegis. Og þess vegna er í rauninni ekkert skrítið að Asgeir Jóns á þessu síðasta skeiði sinna starfsævi, hann dó alltaf ungur, hann var ekki 60, náði ekki 60, 60, 23. En síðasta stóra verkefni sem hann fór út í var einmitt þetta sem við erum með í safninum. Þetta verkefni um norræna alþýðulist í 2000 ár. Og það er mér raunin bara að fara aftur í sömu hugmyndir og þau voru að þetta fyrir sér á árum fyrir heimstyrjöldina í þessum hópi að það væri hægt að leita í list algjörlega ómettar og sömri hópin voru ómettar með að segja. En já, við erum komin aftur út í aðra sama. Takk fyrir.